Hello guys, yo tonana hambai hanya hai tini sari sal kesang jarawo ang norong bagai hanya hai koktang ketal kaisa tuwi phai ka ang tini norong no tai thise koktang ketal sai khnari nai nok no puila no anik bokhanik tei khakchangma hambai si bai ya pharo norok bai sal brum brum malai tongnani musungo hai pana jora kom aboni bagai jepro jora mana apro no norok ni thani norong besangbang sophiyo tini ni koktan ngumung hengkai abo salatai buri hamjak layai hamjagi khalai mani koktang hengkai tini ni koktan ngumung ke hamjak khalai ma hengkai sai rok tangkhan nakhadi samani tongkai narok taiba no subscribe khlai jabedi tai like de jabedi abono nam thani अनुरोध koimung ke ani tini ni koktan ngumung hengkai hamjak khalai ma sebarok thangla ke asung musanggai khorok buri khela mate himbai sakniri kuto koboni layai logibe tongo sularok kenai asomsa khawa mucho mandikha boro nisanya hamjak khalaikha adini mungbo bazar sukubar mane khatijak salone tiyar sare phangni se maisa lailangya paradi bororo ke bosaimenya hamjak khalaike bolong bisingo kirima bagi phariya nogo nang kaisa tamo sasina suwang kirima jore sepung ke phawang selane bumakanya gosia sungela hamjuk ke hingye halo bosa yangka bekaya norokna asai betongya nongma senanya ba kakak batiji kaya ni wasni moji khana silane munguju mohon burinya kongna khairiya gohon yang kai satiri mungla sopoti bumung lailang khan noti tai masa sela bumung sunaton bokai hujaka haplo koton bini bihikai bumung jangjari bosanyo rutuka haplo guri hamjak khalakya tai masa kawo bazar sama khai chakma gato hambai narokno jotono no hanya hai malai kene bye bye hambai